tawntungin, a tawntungin Topa hoih hi. Topa hoihna a sin a ciam a nuntakpih toto dingin Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Nung ni nga ni zanhal ni in ah Youth Pathfinder ah discussion thu kikupna nuam kisa semsem in ah tangvalno pawlkhat bang pen topic na na piang vat ahi ve. Thulu na na piang, na na vem ciah le tha ngah luai ciang a, a ute pawlkhat bang tut kawma kikum lo, din kawma kikum kei ve. Kici kei, kici kei, tua ci kei na. Lai khah ding ka cih leh, Sia Pau, lai nong khah zel ciang kisuakta kei ve aw ci na. Tua sungah naute pasalno pawlkhat tenah a topic uh pen bang ci, why God, no, why did God allow natural disaster, mataw, to the people? Mataw, if God is love, Pasian in a ki-itna hi leh, ki-itna hi leh, bang hangin a Pasian in hih tabau bedan phal mawk hiam, mite tungah phal hiam? A diakdiakin a thu um mite tungah, mihoihte tungah phal hiam? Ci-in ah na na kikum keikei suak phei lian maw? Tua pen tuni in ah thathak i lak dingin ah kong zawn nuam hi. Kawlgam khua-un luanzia kilungmang mahmah in ah tun inn lam a ciah bang hi leng neu lai khualzin theih tunga i muan mahmah, sau i sak mahmah, nasia i sak mahmah, Sakai lei kicim hi ta hi ve. Irrawaddy gun tam lo kisa, tua sangah a neuzaw Chindwin gun, tua sangah a neuzaw Meitei gun nangawn la bang a i sak ngeungeu. Tun Irrawaddy gun kang hi ta hi ve. Ka neu lai in ah Pidawta le Nanciang kikal ah tuisiang lui om in ah, taka ngabok khong ngazan khong i ke. Tua pen ka tangval ma deuh a tuisiang lui kang hi mawk ahi ve. Tuisiang lui kang mawk a cia, John Thangpi tawh ko bang bel ka lung a leng ngeungau ke sa ve. Ngabok khong maw, ngazan khong, ngakhu khong ka mat zelna uh in ah, tun Irrawaddy gun kang hi ta. Irrawaddy gun kang maw, kilamdang mahmah, kilamdang mahmah in ah, ko bang NLD hun lai a, ken kuan mah ka ciah lai a hun ngah deuh leng mah cin, cin ah, sianu bangin Enli kan khong, Tongji khong, ama a nungak lai, a len laite bang, a len lai mun khong va pha leng ci gengen in ah, hang tomtom tawh kipha lo, kipha zo lo in ah, Enli kan tui bang kang mawk. Lamdang mahmah hi, lamdang mahmah hi. Tua lo, news gen ding ciang i hausapate pawl bang kei sang a gen ding tampi a thei zaw ding hi. Lamdang hi Kawlgam thupiang, Kawlgam thupiang. Tua lo news hong leleu leng ah, US ten ah Taiwan kimkot sikli tawh i kimkot lian in ah, Sen ten ah ko a hi ci. I Pu Trump in a meng pen kap ding hi ta hi. Stand by. Iran zong va um cih. Iran va um cih ta tun. India, Indian Ocean, India Samudra panin ah um cih lian in ah, a langkhat pan zong Russia, Sen, Iran, mataw, US lam pan zong dual vet lo. Amau cikmah hun ah lah ngei nai lo, galvan a nasia pen tawh va kuan hi ta hi ve. Bangci mawk ding. I pukin dipdip ci le mataw. Tua laitakin ah nang le kei in ah inn lamah Pasian thupha tawh ei Zomi a kici zaw deuhte bang Pasian in ah zinlinna hong tawksak lo kawmkal ah ei le ei tualgal va hi kei lai mataw. Khat veivei, khua kihal cih khong, inn kihalsak cihte, kithat mikmek cihte pawh ngaihsut leng lungkhamhuai mahmah, lungkhamhuai mahmah. Hun khat lai-in a pawlpi sungah, hun khat lai-in a khangno sungah, nupi sungah, upa sungah, pawlpi sung muan le suante kha ding hi. Siate zah ah zong theihna, kha thu ah zong a zung kim mahmahte kha ding hi. Ahi zongin a tun bangci kisung ngekngek. Tenate, khuahun lua zia ngaihsut ciang i lung a kham hiam? Tua bang hangin ah Pasian hihte phal hiam? Tuni-in i lungngaih khop ding tuni-in ah hong kiging hi. Inn ah na kem lai uh hiam? Tuni-a i gen ding khempeuh i sungah om in ah. A laibu kong lah tak ciang, aw, phawk lian mah ta. Tua ahih manin ah, inn na tun uh ciang na neu na laimai 86, 87, 88 ah tuni a i gen ding khempeuh om hi. Tua ahih manin Pasian in bang hangin ah hih siatnate phal hiam? Bang hangin Pasian in gal puangsak, Pasian in bang hangin a zinlihna khawlsak thei lo maw? Hun khat lai tsunami lai-a mi 225,000 ni khat thu a si cih bek bang hangin Pasian in phal? Coronavirus hangin a leitung bup ah bang hangin a Pasian in hih zahta in a sihna tungsak, siatna tungsak? Ei zong mi sungah en leng zong i muan i suan i siapite, i leng ngaihte tampi tak nuntakna pi. Sum le pai, Kawlgam sum, sum in a en leng teng tul val tampi tak bang a nei thei dingte. Standby inn sungah, singkuang sung maw, van sung maw, a koih phitphet dingte in a oxygen bung khat bung nih nangawn ngah zo lo in a, a nuntakna bei. Tu laitakin a Kawlgam a zin a lin laitakin a sanggam sum a nei tam mahmah kha ding hi. Inn nasia mahmah in a, hih ka inn pen galpi thumna hong tung phial zongin a ka inn pen muanhuai ding hi ci-in a lungmuang zah khat om thei kha inteh. Nung deuh a Hollywood a thupiang en le hang, millionaire te inn hi, naklam mahmah kha inteh. Kei zong engineer neu khat ka hihna tawh, hun khat lai-a Kawlgam a contractor te inn lamdan khawng hi lo kha lei ve maw. Foundation deih tak i zang kha ding ahi ve. Bilan mi khawng a risu a ciusak kimsak mahmah kha inteh, muanhuai mahmah kha inteh. Khuam khawng sik, khuam khawng zang kha inteh. Concrete khawng khauhsak mahmah kha inteh. Ahi hang mei in kang. Tua mah bangin Kawlgam ah zong a muan mahmah uh innte, tua bangin ah vut le vai a suah laitakin sanggam i lungngai kha hiam? Sum le pai in ah lei zo lo, sum le pai in ah dal zo lo, sum le pai in ah honkhia zo lo. Bowling Green ah, Tulsa ah, Ohio State ah, Franklin County a pualam deuh ah tornado nung deuh in pai. I phawk hia? Ei bel phawk lo mah ta. Zingsang khuavak cia, inn nunga ka buk uh kawt kei cia, i buk a khuam na sawi ve cia. News en leh, wah, hun khat inn na sa kei mah ta. Naih mahmah hi. Columbus ah tuma kum 100 tangthu ah tornado in Franklin County pen nasia nawk ngei sam lo ahi ve. A nawk le bel Licking County maw, ya, Pa Tawmi te veng lam ci se lo maw. Kikhawm hiam thei lo maw. Kikhawm le den ciang kam na phen sak un a. Ahi hang hi Franklin County kim peuh om sam lo. Nung deuh in a hong nawk, hong neh semsem tak. Khai le tua le hi tabawa bidan. Bang hang? Pasian in a, Abraham te Lot te hun lai in a, midangte bang bel, a upna uh bel, huiphansak kei ni, ei Zomite bang pen bel, ei lei vompi sahawm dan a kipia hi phial zong, ei teng ei thungetna, ei teng hak mahmah in Pasian hi a, Franklin County bang hong hawi tam a ci nuam phial kai maw kei bang. Amen. Ahi zong neh mahmah ta, neh mahmah. Tua le ei siatna tawh kipelh ding maw? Tuni in a lungngai khawm ding hi. Leitung a mi pawlkhatte in haksatna tuakte, tua nu pen, tua pa pen, tua ci, tua ci, ci. Minute khat val zong ngaihsun kei ve, gen ding tam mahmah ve. Mawtaw khawng tua ci pen le, tua ci mah lo dia ci. Ngaihsun man lo, tua, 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 gen ding tam mahmah ve. Nasepna khawngah kifaya bang hi mawk le pen, bang hang kifaya hiam? Kan zong kul kei le kilawm sa mah ing. Tua ci ven, tua ci ven, mah lel lo dia. Pai bai mahmah. Nupa kitawng pian khawng om le mah tawh, vitvit a sa ding pawlkhat ki-om le kilawm sa ing. Ei Khristiante nuntakna. Tua le Kawlgam e le tua bang laitakin ah milim biate hi ven i ci kha hiam? Tapidaw ten ah lungdamna thu gengen, nungta Pasian thu gengen hi ven, sang nuam lo hi ven, a tuak ding mah i ci kha hiam? Pasian ki-itna hi ci-in ah, bang hangin ah hih Kawlgam a laizang a te bangin ah dongtuakna tungsak hiam? A pathawi a ni tha le a teipan scientist te genna en le, India lama leinuai a suangpekte le Kawlgam a suangpekte tu tani pen bel a kingawi zawh sawt hi ci. Kum simin ah tawmtak kikak, kikak zel in ah, tu tung tak ciangin ah kikak zan taktak. Mah tawh, kikak zan a ciangah lui lianpipite, maw, lampi khawngte, inngol pipite cim cih tak ciangin ah scientist ten zong gen kha inteh. Media khawng a en le hang, Facebook khawng na a en i om kha hiam? Siate pawlkhat i gen mah bangin ah Mosi hun lai-a Israel mite in ah tuikhakna munah a tun tak ciangin ah, bang hangin ah hih tuikha dawn kha mawk, bang hang hih mun Pasian in tun mawk cih i ngaihsut ciangin ah, Pasian thu a man lohna, Pasian mizat Mosi le makaite thu a man lohna hi in ah, ahi zongin ah Pasian tung mawhmaina a nget uh ciangin ah tuikha pen a khumsak Pasian hi. Amen. Tangthu hong sut i ciangah te i en li kan kim pen bel, kha ro ni a, mah tawh. Ci-in ah na gen in ah, bang bai zongin ah tuate thu tawm khat ci ni in ah, tuni in ah bang hangin hih bangin ah tabawa bedan natural disaster kituak kha hiam cih tuni in ah i lungngaih khop ding gen nuam hi hang. Mailam ah ei Jesu a neisate tawh kisai lo hiam? Ahih kei leh kuate tawh kisai a Pasian i dan piakna hiam, bang hiam cihte pawl i ngaihsutna tuamtuam om kha inteh, i dawndan kibang kei kha inteh. Ahi zongin ah Topa kammal mah sut ngekngek le hang tua tuni in ah lungngai khawm dingin ah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Lai Siangtho sungah lut ni in ah, Luka a lian 13 a neu 1 panin ah, a neu 1 panin ah 9na dong tua simkhawm ding hi hang. Tua laitakin, tua lai-a om mi pawlkhat in Jesu kiangah, Galilee mite in Pasian kiangah biakna pia-in a om laitakin Pilat in a thah mite thu a gen uh hi. Jesu in amaute kiangah, tua bangin hih Galilee mite kithat ahih manin Galilee midangte khempeuh sangin hih a kithat mite a mawhna uh lianzaw hi ci-in ngaihsun na hi uh hiam? Hi lo hi, ken tung ci-in ah na mawhna panun na kisik kei uh leh amaute mah bangin note zong na si ding uh hi. Tua ahih kei leh Siloam tuibem gei-a tausang na puk lai-in a den lup mi 18te bangci ngaihsut na hi uh hiam? Hih bangin na sih manun Jerusalem khuasunga a teng midangte sangin mawhna uh lianzaw hi ci-in ngaihsun na hi uh hiam? Hi lo hi, ken kong ci-in ah na mawhna uh panun na kisik kei uh leh note zong amaute mah bangin na si ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah thugentehna khat gen a, mi khat in a lo lai-ah theikung khat a suansak hi. Theigah a lo dingin a pai bangmah na gah lo. Tua ahih manin amah in a lo khopa kiangah, a beisa kum 3 sung theigah a lo dingin ka pai zelzel a, ahi zongin gah lo hi. Tua ahih manin Phuk in, bang hangin lo sung mawk nawngkaisak ding na hi hiam? a ci hi. Tua ciangin lokhopa in, Topa aw, tu kum sung zong hih bangmahin omsak lai phot in, a phungkim kotto in leklei ka sung ding hi. Kum kik ciangin hong gah leh a hoih hi pah ding hi. Ahi zongin hong gah kei veve leh i phuk ding hi, ci-in a dawng hi. Topa kammal a sim a za ngai eite khempeuh Topa in thakin hong hopih ta hen. Jerusalem panin ah South East a cih, Kawlpau in ah a sih tawng munah Shalom bual om hi. Nungkum ka pai un ah, tua bual mun ka na pai kha uh a, tua bual i gei tektek ah, Catholic ten ah biakinnpi nasia takin ah, lamin ah tua sungah thu ngen in ah, hun nuamtak ka na zang thei uh a, thuksim zen in ah tua thu zong tuni in ah lungngai khop dingin ah gen nuam hi ing. Galilee panin ah Pasian bia ding, biakna pia ding in ah, Galilee mite hong pai tak ciangin ah, tua laitakin ah Pilat mangpa i thuneih laitak, ama i uk sungah om laitak uh hi in ah, Galilee mite in ah biakna pia ding a pai tak ciang Jerusalem khang sung pen gamlumsak ngeingai ve. A gamlumsak ngeingai tak ciangah Pilat mangpan na na manin, na na bawlsia in, na na that hi. Hih thu a gen nuam ahi. Khat veivei hih mun santak lesson i lak dingah, tua sungah bawlsiatna, sihna a thuak mite pen, a thuak lo Galilee mite in ah amau awi uh hi mawk hi. Aw, a thuak ding mah hi ven. Amau gamlum hi ven. Amau khuapi sung nawngkaisak hi ven, ci ahi zongin, amau thahna thuak ci pen kimot thah lo ding hi. A hang kician om kei leh Pilat mangpan that ding hiam ci. Mawhsakna, ngaihsutna om ahi ve. Tua pen den a i gen ziaute leng, tulai ei Khristiante khang pan a om pan hi lo. Jesu hun lai pek a zong tua thahna thuak lo Galilee mite in ah mawhsak uh ahi ve. Lam khat pan ngaihsun lehang, tua biakpiakna a pia dingah a pai Galilee mite dinmun ah ki-om, kingaihsun lehang zong, i kidop ding le pilvang ding, phawk ding tampi tak om hi. Tun tak ciang Khristian pawlkhatte in ah Khristian lote khawng pen en neu in ah simmawh zawsop hi. Ama i kha mat ding, Jesu tawh meiset ding, nungta Pasian theisak ding cihte pawl lam sangah Khristian hi lo ahih manin ah, aw, ahih kei leh Khristian sung mahmah pan zong, pawlpi sung ahi phial zongin ah, tua nu tua pa, ta ci lo hi ven, ta ci lo hi ven. Lai Siangtho la sim ngei lo, Lai Siangtho thu la thei lo, thu la ngen ngei lo, biakinn zong pongman pai lo ci ahi zongin ah, ta ci, ta ci, ci dan khat mi pawlkhat om thei hi. Tua ahih manin tua biakpiakna a pia dingte, a pia ding a paite in ah zong, a kilawm a kituak ciang khat in ah zong, kidawm in ahih leh zong, a thuak kha kei uh tam cih khawng zong ngaihsut huai veve hi. Nidang in ah zan vak in ah nuam kisa mahmah dangdang. Pawlkhatte bang maw, inn kupa inn nei khit ciang phadawm, inn nei ma bang pen, tua apartment hall lui khawng bang kidelh zaza kei mah tu. Ko zan vak hi ung. Ka gam ka lei uh hi ci dan kek khat a kidelh, naupang pawlkhatte bang, vengte inn teng ban bet phei mah tu. Khat veivei zong ka ngaihsut khit ciang, hang kisa dem, hang hi kei ve hang in ah, a kibang khem veve ba. Kei bel hai ci kammal zang nuam bel lo. Ben ci le Jesu hangin, a kibang khem hi mata. Tua hi, tua ahih manin ah ei Khristian ten zong khat veivei pen i kidop ding, i pilvang ding thu tampi tak om hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah nang le kei nuntakna, nang le kei i omdan, nang le kei kiniamkhiat dan, nang le kei in ah i itna i lah dan, i lahna tungtawn in ah mite in ah, aw, Khristian cihte pen tua bang dan hi mawk ta maw taw. Khristian cihte pen zianci mahmah. Khristian cihte pen kiniamkhiat mahmah, itna nei, amau itte bek it lo in a galte nangawn it, amau gensiate nangawn dawng kik lo cih dante pawl. Facebook khawng a mi kitawng ziahziah ta leh dawng se lo cih dan. A tulai Khristiante pen Galilee gam pan a Jerusalem ah biakna pia ding a pai pawlkhatte tawh kibat tuak hi. Facebook khawng a dawng pahpah lote khawng pen a pang khikhe zong hi thei e. Lauhuai mahmah. Tua ahih manin ah tua dan i khak leh tuni in ah i kiphawk ding gen nuam hi hang. Lam khat panin ah tua Jerusalem ah biakpiakna a pia lo Galilee mite in bel tate a thuak ding mah hi. Pilat mangpa in ah a bawlsiat ding mah hi, a thah ding mah hi. Amau taci, taci, taci cih thu om lam kitel hi. Ahi hang Jesu in ah tua thahna bawlsiatna a thuak mite a mawhna uh lianzaw ding sa na hi uh hiam? A mawhna uh lianzaw ding ci-in ah um na hi uh hiam? Lungngaihhuai mah, lungngaihhuai mahmah. Tua ahih manin tuni nang le kei in ah maw, nang le kei in ah upna sungah a zawngkhal mite ahi zongin ah, leitung thu ah, thutheihna lamah a niam mite ahi zongin, ama theihna, ama dinmun sangin a kiphasak zawte khawng ahi zongin ah, tua dan khawng tawh i kio khak leh, i tuah khak leh maw, itna i lah ding thupi hi. Itna i lah ding thu. Aw, kei hong it bangin ah amah zong Pasian in hong itna a kibang hi ta, ci-in ah thu i ngetsak zawk ding. Tua ahih manin tulai Khristiante in ah nengniam ding, va vik to ding, tua ci, tua ci ding cih dan tam thei mahmah hi. Tua ahih manin tuni nang le kei in ah Jesu in a cih mah bangin ah tua thahna thuak Galilee mite mawhna lianzaw ding sa na hi hiam? Tuni in ah mi i kawk sangin, mi mawhna tua ci, tua ci i gen sangin ah, ngim ngi ngei in ah, mi thanemna khat ah i behlap sangin, tuni in ah kei zong mi mawh hi ing, kei zong mi khial hi ing ci-in ah i mawhnate kisik in ah Pasian kiang i zot ding tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Pilat mangpa makaihna mah tawh Siloam bual hong lam uh in ah, dungdung dangdang sa kha ding hi ve, construction bawl ciang maw. Tuhun lai bangin ah setvan zong kicing kei ve an cin ah, pasal tingteng nih bangin liangpuak kaikai kha ding hi ve. Buai citak a buai laitak uh zin hong ling. Zin hong ling in ah tua sungah bang ci a, a tau sangpi puk in mi 18 denglum lian hi ci. Denglum lian. Tua thahna a thuak, tabau bi dan hangin ah sihna a thuak mi 18te mawhna. A dang Jerusalem mite sangin mawhna lianzaw dingin ah um na hi uh hiam? Tuni in den a i gen mah bangin ah mite mawhna lianzaw dingin ah kingaihsun hi. Haksatna a thuak ciang, natna a thuak ciang, gentheihna a thuak ciang, hehpih a va huh ding, va panpih, thu va ngetsak ding, thupha va pia ding cih sangin ah a mawhna uh lianzaw dan i muh pen muhna man het lo na na hi mawk hi ci-in tuni in ah kigen nuam hi hang. Tua ahih manin hih laibu sungah zong tampi tak kigelh in, hih leitung pen mawhna hangin ah samsiatna a thuak leitung ahih manin ah Pasian in ah siatna, haksatna, gentheihna thuak dinga Pasian in a phal ahi hi. Bang hun ciang dong hiam cih leh kum 1000 manna dong ahi ve. Jesu Honpa le Topa sangin Jesu a nei khin, Kha Siangtho ciaptehna a nei khinte pen rapture laktohna om ding a, kum 7 sung zong hih leitungah siatna, gentheihna, nambat 666, sapi ciaptehna in nasepna ci ei zongin ah, Armageddon galpi thumna. Tu nung deuh in ah social media na mu kha uh hiam? Pitek mittaw khat in ah, tuma kum bangzah lai hiam aw, galpi thumna piang ding hi ci biden haw ahi ve. Tua pen tangtung het lo ahi ve. A dang bel a tangtung hon khat om hi. Ahi a, ama i biden haw, ama i thusuak a genna pen galpi thumna piang ding hi ci a gen zawh pen kum bangzah maw khat pai ta hi ve. Tua ka ciapteh mangngilh kha, ko mawng gen lai khial kha ding ka hih manin ah. Ahi zongin Pasian kammal Lai Siangtho genna om mah bangin ah, kum 1000 manna ma deuh in ah galpi thumna piang dingin Armageddon leitang, Napoleon khan lai-a hih leitang pen bel galphawl dingin ah a ip, a ip lah mahmah. Tulai pau le a cil bang a vat liang na mun hi tua khai ve. Galhang Napoleon in maw. Tua munah galpi thumna tung ding a, tua khit ciangin ah kum 1000 manna sungah kilut ding. Tua masiah pen hih leitungah siatna, mawhna hanga Pasian in ah, siatna a tun ding, natna a tun ding a phal ahihna tuni in ah, gen nuam hi hang. Ahi zong ei thu-um mite in ah i neih Jesu hangin ah, Jesu kiang kiko hi na hi leng, Jesu in ah eite a dingin ah bukna suangpi. Amen. I mangngilh lo, het lo ding thupi. Natna i nawk laitakin ah Jesu ko in ah Jesu upna tawh Jesu kiangah i kiko a hi, Jesu liamma hangin damna ngah hi hang. I nupa kal, i innkuan sungah, i sipuazi ah, i tate kizopna ah, i nasepna haksatna hi om le Jesu kiang ko ding hi hang. Jesu kiang ko ding hi hang. I gen thei zel mah bang, en Facebook ko zel i ciang, Facebook in phisian zo lo ve. En i lawmte kiangah ko zel. Na lawmte kiang na ko ngeingei ai le pen mi 100 kiang peuhmah tawm pen tung ding hi ta hi ve. Facebook na ko ai le leitung bup in za ding hi ta hi ve. Tua hi ciang na piahtana pen phisian zo lo. Meima semsem, meima semsem le sawtna ciang bang i lungsim meima pen lian semsem. Tuni in ah, tun zia siate pawlkhat zong media a lim gen om in ah, lungsim meima. Mangte trauma ci in ah, mi khempeuh lungsim meima kinei. Lungsim meima dam nadingin ah a hoih penpen bang hiam cih leh, no. Sia khat i a gen ka thangah mahmah leh, nidang a, Kentucky a, psychology mah tawh ka sin lai ua ka phawk khat pen, lungsim meima a dam nading pen hoih penpen bang hiam cih leh, man a kian ding ci, man a kian ding hi na. Man a kian lecin midang mu lo nai ve, nang kimu nai ve. Oh, nang Pasian tapa nai ve leh. Numeite nang Pasian tanu nai ve leh. Nang pen Jesu in ah ama nuntakna tawh kibang a hong deih hi, hong it hi ci in ah, nang i manphatna pen nang le nang kigen ding ci hi ve. Tua mi pawlkhat in kei kuamah hong it lo, kei huh ding om lo. Kei pen tua ci, tua ci, ci. Tua pen bang hi, i lungsim meima hi ve. Pasian thu um lo maw ci, um. Jesu sang maw ci, sang. Piangthak lo maw ci, piangthak. Ahi a lungkia mekmek. Kei huh ding om lo ci. Tua hi ciang a, khatna, kal khatna, ei le ei i ki-et ding, i kimu ding, ei le ei tha i kipiak ding thupi. Mi thapiak ding khawng, mi huh ding khawng i lamet khak le maw. Leitung a nuntak nuam a nuntakna in ah, khatna a nung deuh a gen, koltak a nuntakna. Bill tawm theithei. Pawlpi sungah ken credit bill peuhmah nei keng a cihte, leiba peuhmah nei keng a cihte, ei sang nuntak nuam, nuam zaw hi ve. A nihna mi tung pan lametna liansak het lo ding. Tua nu tua pa nong huh kha ding. Tua nu tua pa hi ka piahtana hong phisianpih ding, hong huh ding cih khawng na lamet le maw, mi nong ngawi zaw ding e, mi nong hong huh peuh a kam ta bel, a hai lungnuam het kei lawm ci. Den deuh mah ciang ka awi bek mah beng cil ding. Tua mi tung pan lamen peuhmah lo ding. Mi tung a sum leitawi sawm lo ding. Sum leitawi sawm lo ding hiam? Ahi theih laiteng. Bem ci leh mi tung pan sum leitawi haw hi maw, lungnuam et kei haw, ka neih sunsun ci ding. Mi bangah tung a na na gen ding ahi ve. Tua tak ciang, aw, tua nu tua pan sum tawi zang leitawi in a, ka um mawh sang na na nei kei zaw bilbil a nupa aw sen tangtang in a, koi a zang mang haw tham ci lai ding ve. Tua ahih manin mi tungah i lametna liansak lo ding. Kua tungah lametna liansak ding? Pasian tungah lametna liansak ding. Leitung a dingin ah sauveipi kum tampi a dam ding kikhual ding hang a, vantung a dingin ah nung deuh a cell group ah i gen mah bangin heavenly treasures, vantung a sum i khol ding tuni-in ah tua tawh thukhupna nei nuam hi hang. Hih a neu 6 panin ah 9 sung en leng, kum kik ciangin hong gah leh a hoih hi pah ding hi, ahi zongin hong gah kei veve leh i phuk ding hi ci-in a dawng hi a ci hi ci. Pawlkhat, aw, kei Jesu Honpa le Topa sangin ah, tu mahmah in ka si zong, tu mahmah in ah rapture hong tung zongin ah, aw, ka kha vantung gam tung ding, 100% ti ciangin halleluiah ci. Thupi mahmah hi. Tua sanga thupi zaw khat zong om lo hi. Ahi zongin ah Jesu in tua ciang bekin nang gumkhia hi lo hi. Tua ciang bek in ah nang a sisan neih khempeuh hong bua hi lo hi. A nuntakna tawh hong khek hi peuh lo hi. Kha Siangtho gah nam kuate a gah zihziah dingah Jesu in hong lei ahi hi. Bek tham lo in ah ama kiang i tun tak ciangin ah pahtawina lukhu nam ngate zong a ngah dingah hong deih hi vaw, hong lamen hi ve. Zomite pen ciamnuih khel veve na, kei bang tua lamah ka kidop mahmah hi na, hiang khat ve bawl kha ve zel ve vel vel in mah tawh. Pawlkhatte in, aw, vantung pen a kham innpi ei ciang na tua kham lukhu khawng bang na kilamdang ni an ci. Tua pen i Zopau a bata pian ei ve. Kawl ah, Kawlpau in en vo, Mangpau in en vo, kham lukhu ci om lo. Kham innpi hi mah, kham lukhu ci om lo. Pahtawina lukhu nam ngate. Tun a sawt lo a, March kha hong bei ding in ah, June kha hong tung ding in ah, i naute, i tate, pawlkhatte bachelor degree ngah ding, lukhu nelkai khu ding, pawlkhatte associate degree ngah, pawlkhatte high school diploma ngah ding ahi ve. Nu le pate bang hong hi ci phiauphau pen ahi mah. Ca. Ko bel kum tawl bang tane vat ka ngah ko lai lo dia. Pawlkhat bangin vok hong ngo ding na tu tak ciang, hong sam thei mai tak mah. Pawlkhat hong mangngilh ding e. Pawlkhat hong mangngilh ding na. Ka cih nop, nu le pate ki-angtang, kipakta. Kipakta. Tua hi ve. Tua hi man aw, Pasian in maw, tua pahtawina kham lukhu a thuap a thuap a ngah dinga hong deih hi mawk ve aw, te naute. Vantung gam a tung liamliam dinga. Pawlkhatte in bel, a dailen buk lam bek ngah leng peuh cin mah tawh. Zomite i ciamnuihna khat mah tawh. Uang thei. Tua ahih manin tua sungah bang hiam, nuntakna lukhu pen, nuntakna lukhu pen a sang pen ci ve Lai Siangtho in. Nungzui 12-te bang en leng. Nungzui 12-te bang en leng. Johan cih sim loh, a sih dan mulkim hi mahmah. Ahi hang, nidang ciang hun lem khat om leh, nungzui Johan pen tu dong nungta lai hi ci-a pawlkhat a um mai ve. Tua thu zong sut to lai ni na. A sih dan uh lipkhabuai mahmah. Lipkhabuai mahmah. Cikzethuai mahmah. Ahi zongin ah nuntakna lukhu, nuntakna lukhu ngah ding cih pen, te naute, tua dingah Pasian hong deih hi mawk hi. I nuntak sungah zong ei pen vantung a tung ding ciang bek hi lo bang hi a, Kha Siangtho gah nam kuate gah khia ziah ding. A tawpna i gen nopna, te naute, leitung khuahunte en le hang, America zong ni khat ni nih sungah thu tampi tak a kilaih thei thu ahi ve. Leitung koikoi pai zong lungmuan om peuhmah lo. Tua ahih man khamuanna i nei na hiam? Khamuanna nei i cihte pen Jesu keima Honpa hi, keima Topa hi. Pawlkhat in Topa ahih lam, Topa i koih ding kimangngilh thei. Piangthak i cihte in maw, piangthak i cihte in i kisittel ding, kei piangthak takpi ka hiam? Jesu ka nei takpi hiam i cih leh maw, i sungah Kha Siangtho tawh ciamteh ci ahih manin ah, tua Kha Siangtho in maw, mawhna khawng i bawl in ciang, khelhna khawng i bawl khak ciang, ahih kei leh i pau vat tak ciang, Facebook khawngah, social media khawngah, ahih kei leh a tuamtuam khelhna khat peuh i bawl tak ciangah pen kiphawkna, oi, ken hih khial kha ing ei, oi, ken ne kha ing, ken dawn kha ing ei, sorry mahmah ei, oi, kei va mawh kha ing ei, oi, kei ka khut khial kha ei, ka khe khial kha ei. Bawl mang kisui a, kei volleyball khawng kibeng in ah, i khut khe khawng manlang. Neu lai mah hong kiu kha ni kai cin i ve khawng kiu kha cih dan mah tawh. Kiphawk kikna i neih kei leh maw, kisittel huai mahmah hi. Kisittel huai mahmah. Jesu nei takpi khat hi na i sungah. Tun Kawlgam vai in ah, Kawlgam vai in ah, AZCC Columbus pawlpi pen ei lei a kiphat i phial zong in ah, mun dang bang ah pen hi mahmah lo. Pawlkhatte bang pen thau bang om level a vik nuam tam mahmah le kilawm. Te naute, a gum kei ci hi peuhmah khang in ah, i kumpite, ahih kei leh tua kipawlna tuamtuamte pen a vik nuam, khut lumang a nuam tam mahmah le kilawm sa mai vong aw. Tua ahih manin ah, tuni in ah itna, agape itna tak i sungah a om hiam? Kisittel. Mihing i him, ci le sa tawh nungta lai ahih manin ah, heh thei lai kha mah ni, lungleng thei kha lai mah ni, zong khasia thei kha mah ni, zong kikhial thei kha mah ni. Ahi zongin tua bangin ah na pau laitak, tua bangin ah gitlohna, hazatna, mawhnopna lungsim hong lut laitakin, hong sawh laitakin, hong phawksak Kha Siangtho i neih le i neih loh ei kithei ding hiam? Hong phawksak Kha Siangtho. Tua ciang Kha Siangtho nasep pen, aman pen gah nam guahte gah totosak ding a, aman nasep ahih manin ah, na nuntakna, ka nuntakna maw, tua gah nam guahte ni khat khit ni khat hong gahgah kei ahih leh, teci pangin ah, ka nungak lai a tua tua, ka tangval lai ci denden kei mawk leng Kha Siangtho gah khang lo cih dan hi mawk hi ve. Khang lo cih dan. Tua ahih manin i sungah bang ci a, kum kik ciangin hong gah leh a hoih pah ding hi, ahi zongin hong gah kei veve leh i phuk ding ci ding hi ci-in a dawng hi ci. Tuni-in sanggam, Jesu in ah gah tampi a gah toto ding deih hi. Pahtawina lukhu a thuap a thuap in a ngah ding deih hi. Tuate in ah Pasian minthanna ding ahi hi. A telsiam nin Topa'n thupha hong pia hen. I vekpi in ding to ni in ah, i hun zong sau ta, ahih manin ah ki-apna thungetna khat nei ni in ah. Tuni in ah i tenna leitung in ahih leh siatlam manawh semsem in ah, itna zong kiam semsem in, galgim zong nam semsem in ah, tabauah bidante zong nasia semsem in, nidang a tung ngei nai lo, mun tuamtuam, gam tuamtuam ah tung semsem in, nang le kei in ahih leh tuate hangin ah i upnate pialsak het loin, i thanem hun om kha mah inteh, i khelh nop hun, i mawh khak hun, i khelh khak hun om thei kha mah inteh, i kam i kikep zawh loh hun om kha mah inteh, ahi zongin ah tua a hong phawksak, Kha Siangtho hong phawksak laitakin maw, kisik in ah Topa khial ngei. Tuni in ah mite mawhna a kawkkawk, mite mawhna a mu dente hi lo zin, Topa kei mawh ing ei, kei khial ing ei, pau khial kha ing ei, tua dawng vat kha ing ei, tua va gamta kha mah ing ei, tua va khial kha ing ei, ci-in ah Jesu in ah, note zong na kisik kei uh leh ci-in ah Jesu in ah a gen mah bang, tuni-in nang le kei Topa Jesu in ah hong hopih hi. Amen. Topa hoih. Lungdam ung, Topa na hehpihna kong phat uh hi. Leitung khuagunte, khualuan ziate ka ngaihsut uh ciangin ah, Topa Jesu nihvei hong pai kik hun nai semsem ahihnate Topa nangmah kammal tungtawn ah ka thei uh hi. Mimal khat ciat in ah Topa nang kong up kong muanna uh khahsuah het loin, Pa Pasian kiging denin, kim le paam thupiangte hangin a hoisuk hoito loin, Pa Pasian aw, zet bawlsiatna ka tuah uh ciangin ah Kha Siangtho galvante tawh do in nang zo in ah, Pa Pasian ko ci le sa tawh ka nan ding uh hi zo lo ding ahih manin ah nang tuate nong thei khin a, ka luzang pan ka khetul dong uh Topa hong thei khin nangmah na hi a, ka nan nading uh, ka do nading uh Kha Siangtho galvante mah zong Topa nangman nong pia a, tuate a zang siam ding mimal khat ciat thupha hong pia in ah, Pa Pasian, Kha Siangtho gah nam kuate kote sung mah panin ah nuntakna tui bangin luang khiasak in, gah tampi a gah zo semsem ding le kote nuntakna kote sung panah hong gahkhia Kha Siangtho gahte hangin ah Jesu mi tampi takin hong mu in hong sangin, Pa Pasian, nangma hoihna, nangma hihnate mi tampi takte in ah hong umin, nangma nungzui mite a kibehlap semsem nading hong hisak ta in. Lungdam ung Topa, tuni biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Ka hihna khempeuh ah nangma minthanna hi tawntung ta hen. Pa Pasian ngitna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna in ah eite khempeuh tungah tu le tawntungin ah hong kicing den ta hen. Amen.